guys, welcome back my YouTube channel. Tini nai tongdi tini ni blog kyang oron ki sauron ki seke siroi rosinai tuman hamalang hai yang wama thanya hingke ba blog rok tamano khainyai khaya palma yang gota hingke mo hingke sini nok berani tha songsao sasa kabang maha phaisa tiparo songsale hatta oi tiparo jagai phayo sogle mani tiparo mokhe tiparo salani khagai tongman phayo ko ma songui chaina laikha hingke soba soba hai tharano thokjak comment khai kisa sabaidi angke phaisa rok tui barok para teisi chamayo thano tamsang thokjagya ta asuk nirole to thokjak bai baksa to tha hingke langka thokjak bai tewo angke asuk thokjak teya thano chamusuk hingke berai phaibaidi sinago tha salaibani yan thanai di buso koto koto ke phalnai di singmansi ama phala soi teya boni thano salaina hi ho kheba o hi abo tong tong haino naitung dani blog je paya sakdo ama sakra khlaijak ta thokbai yokjak o naibu satra bai rohjak man taporo ama kok ma khaibro no phaisa phaidi hommani sengsi thangai sai malia iseng tabuk ama salainai amoro naibu satra khlai mani chadi toiro phaijak gota asa kamas toiro phaijak si bro phaisa phaijak hojak mani na jengsi somai malia thangna hi tongman thangjak liya hingke ba na ama thokjak mani ma sato ar boin sakte la ama sani asukjak ang bata sanai te an tan hai man cha sak po ama ke yong basa to kha sajak la makhan yong basa ta an amani bon bai basa daba nung tongjao mẹ pharo phai phun ki ta phai sinor phai ta yong basa to ta ni mo ma ro sar phai phra sa wa chaban batti e ama mokhe bon bai basa ang hata bro aro sa pra ma kol ko phun ja kha no apar su sempre ha ni amar ma dos ma ka tanya amar ar khabet barung jak tong bai bai la ka na di yang jol jak le lang kang pai ne ko aba yang tak si haing pal ho ta bok ke mai jalai tong bro sa ke to hoi jak pa ha video sak hi siwe kispa bokani choya ta ni video ang sak lang ke bota sak di tak sak di ang tak sang maya de ba hingke ba horgan da wo ke phatar ke mai chai tong lasina hi mai chala nya hi porno mai khuri ro phal hatta hingke akra rong wo chai tong jaw hi moi lok bosak amro ja hingke akra ka hi sogi ro khata mai chai tong man hadi to bita pa thojak ano ta sai di hote bro hingke angke hor tong ge bro no mai khuri ro hangke brok chai tong laitela और जगह के नाय आना नाय से की कोक साल हा तमन आना सा आज चित्रा मारंग न हिं बकक सा जंते तबो के बा तुम बखरांग सी अमा बस पाया संग पा खरांग सा तुचु के सिस पास हो गया सिंगो हिंके बा आंगो जगह बॉयस टेक खाइ मारो पेल हमरो कनै चामा न ता साग दहु लाइते हम बाई जत न बाय बाय।